L'aube se levait, dévoilant un panorama sonore où chaque note était une invitation à un monde secret. À mesure que je pénétrais plus profondément dans les recoins ombragés de la forêt, les chants des oiseaux se mêlaient pour former une symphonie complexe, un langage mélodieux où chaque espèce avait son propre dialecte. Le sentier s'enfonçait dans un écrin naturel, une salle de concert verdoyante où les virtuoses ailés se préparaient à jouer leur rôle. Les pinsons révélaient des trilles rapides, évoquant des rires joyeux, tandis que les merles déployaient des mélodies riches en nuances, semblables à des sonnets envoûtants. Chaque oiseau, du gracieux loriot à la flûte d'or, contribuait à la palette sonore de la nature. Les chants ne se limitaient pas à un simple enchaînement de notes, ils formaient des histoires complexes. Certains semblaient être des chants de reconnaissance, des salutations matinales échangées entre voisins ailés. D'autres, des trilles plus élaborés, étaient peut-être des récits narratifs, des chants de voyage qui décrivaient les péripéties de la journée précédente. À mesure que le soleil gagnait en intensité, je me suis plongé dans la compréhension du langage mélodieux des oiseaux. Chaque chant portait un message, un code élaboré qui transcendait la simple mélodie. Les gazouillis joyeux étaient des annonces de festivités imminentes, les chants d'amour étaient des déclarations passionnées, et les appels d'alarme étaient des avertissements urgents. Mais la complexité ne s'arrêtait pas là. Les oiseaux utilisaient également des modulations subtiles, des variations de ton et de rythme, pour exprimer des émotions spécifiques. Un chant plus lent pouvait signifier la tranquillité, tandis qu'une cadence rapide pouvait traduire l'excitation ou même la peur. C'était une langue vivante, un ballet aérien où chaque note avait une intention. Voyageant à travers différents écosystèmes, j'ai réalisé que chaque région avait sa propre signature musicale. Les chants des rossignols dans les forêts européennes étaient un poème doux, tandis que les loriquets arc-en-ciel dans les forêts tropicales d'Australie produisaient une cacophonie joyeuse de couleurs sonores. Ces variations régionales étaient comme des dialectes musicaux, des accents qui racontaient l'histoire unique de chaque communauté aviaire. Les chants n'étaient pas simplement des vocalisations fonctionnelles, mais des expressions culturelles, des chants qui reflétaient l'identité sonore de chaque habitat. Ce chapitre était une plongée profonde dans la diversité et la complexité du langage mélodieux des oiseaux. Chaque note résonnait comme une lettre dans un alphabet infini, une invitation à comprendre les mystères de cette conversation musicale qui berce les forêts et les cieux. Chaque oiseau, avec son chant unique, était un poète, ajoutant sa propre strophe à l'épopée continue de la nature.